Okay. Put this on. Wait, let me take this off. Wait, just wait. Okay, hold up. Wait, I gotta shut this. Quit swabbering on yourself. Okay. That's as beautiful as I can make you. All right, get back. All right, let's go. Let's get this set up. Come here. Hi. No. No, don't do it. Okay. There we are. We're ready. No more slobbering on your face. Okay.
next up. Enough.
change of luck. We have a blue tick female, McManus, Trin, Ramona, Sean McManus. We have a walker female, Deep Woods Fiddle, Derek Beal's handling. Thank you.
enough. Sit. Stop. No, just don't. Don't right now. Just no. I know your belly's a little upset. We're going to have some slippery elm when we get home. Okay? Mm-hmm. Yeah. No. No, no, you don't. Dennis? No. Junior male HLS 2020 twisted engine. No. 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 No
together here. Hey, Dennis, sit. Hello. Hey, pay attention. Stop. Stop. I want them cows to come get you. And they will. That's exactly what they'll do. Come get you. We do the male and the female separate. And then the male one will show against the female one. The male one the back up.
do it. Don't, because I will not be happy. I will not like that. Okay. Okay.